Selamat datang di pesawat Ramadan Air yang tujuan Idul Fitri. Sesuai dengan peraturan Al-Quran, kami menyampaikan informasi penting untuk seluruh penumpang. Kita akan terbang dalam waktu 29 hari di atas permukaan haus dan lapar. Kenakan sabuk puasa, tegakkan sandaran sholat, tutup meja dosa di depan Anda dan buka jendela amal. Pesawat ini dilengkapi 3 pintu darurat. Pintu Makfirobul ada di depan, pintu ampunan di tengah, dan pintu Intuminana di bagian belakang. Demi alasan keselamatan, harap Anda tidak mengaktifkan segala jenis hubungan propaganda dan segala rasa iri di dalamnya. Penerbangan ini bebas asap perselisihan. Selamat menikmati penerbangan.